A subra de sa Sardigna, condiciones de que elu generalmente pagu nuilu, cun adensamentos atretos e formazione de foschias a su manzanu. Ventos débiles o moderados da esa banda nord-occidentale cun infortzios in sas horas centrals de sudi, finzas a fortes in sas costas de su Cabo e Susu. Mares movidos o meda movidos. Temperaturas mínimas in aumento. Casteddu Deghe. Tattari 9. Nugoro 7. Aristanis Deghe. Temperaturas máximas stacionarias o in aumento Lizeru. Casteddu Deghe 8. Tattari 3. Nugoro 11. Aristanis Deghe 8.